Hello. Nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Lengcung tlang i lunglawm le hmaipan tein kan don ṭhan hna. I atu ni thawngpang February ni 24 thawngpang kan theih khawhmi le velo mi tlawmte chim khawhnak ka zuam lai i a dong i dong tiang nan kan ngaihpiak cio na ka mun in sawm kan duh hna. I atu ni cu thawngpang pahnih pathum te lawnglawng ka chim lai i cu hnu ka van ngolh colh lai ti kha ka in chim ka duhmi si. Pakhatnak kan chim ding zei dah cang kan ti si ahcun Nataling ah kahdohnak ah ralhrang panga an thi timi kong ka chim ta hmasa lai. Paku ramṭhen Nataling peng i ah February thla ni 22 ah khan Paku U Umah in Paku Umah an ti mu Paku Umah Tamyu sakhan in Sakhan a nganmi sakhan ci lei an ti. Mah sakhan ci lei a kalmi an i mah zei kan ti lai paku umah paku umioh ti si paku umah ti si ko sorry paku umah ti si paku umah i Ṭamio sakhan ah umhmun sakhan ah a ummi ralkap cu sakhan a ngan deuhmi lei ah an i ṭhial ding ah kal ding ah an i tim i mah kal An i tim lio ahcun lam an kal lio ah zingka nazi pahra hrawng ah khan zei kan ti lai Nataling PDF le Zikung PDF pawl nih i bawmh in bomb an in an puah hna. Mah mah ka cu bomb an puah hna ah cun ralkap pahra panga an thi ti kha zei kan ti lai Nataling PDF nih khan thawngthanhnak thla ni 23 ah khan tuah ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak Yo PDF nih nih zei kan ti lamhla kapnak bom an tuah khawhmi thawngthanhnak a van tuah. I mah hi zeidah cang kan ti si ahcun Zei kan ti lai? Yo PDF nih hin a hlan ah khan Maitet Tower, Maitet tung fungtung an tuahmi kha an puah. Mah an puahmi cu meithal he bomb he an ser. Cucaah atu i Maitet Tower an puah ṭhan i mah an tower an tuahmi cu Bomb lamhla kan ah an tuah. Mah lamhla kan ah an tuahmi cu meng khat a kal khomi a si. Meng khat a kal khomi a si i a tlak tikah, a puak tikah 150 meter a hi khawh mu, a khen khawh. 150 meter chung paohpaoh ah square chung paohpaoh a ummi paohpaoh kha a tong khawh i an thi khawh ralkap siseh law an thi khawh ti kha an chim. Cun atu zong hi a thar pakhat tuah thar an i tim ṭhanmi um. Mah cu ting nga hrawng a dih lai ti si. Ting nga hrawng a dih lai i meng hnih in meng thum a kal khomi a si lai. I a puak tikah meter 300 a khawhmi meter 300 hrawng ah zei kan ti lai tha ngei in ralkap meter 300 pawan cin ah a tla tikah an um si ahcun mah kha a khen khawh ding ah khan atu hi ser hram an i thawk ṭhan ti kha thawng an theimi si. Mah hi ting nga hrawng a dih ding si. Anih hi mah atu i an tuah dingmi hi cu degree ṭha te i tah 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 in degree tah in mah degree bak in tlak khawhmi tiang kha tuah ding kha an i tim ti kha hika in chim ka duhmi si. Cun annih hi zei kan ti lai atu i hriamnam an tuahmi meng khat a tlak i zalasawm ah i khawhmi bom kahnak hriamnam hi ralkap zong an kah cang hna, hneksaknak zong an tuah cang hna. Kan tuah cang ti zong kha an chim. Cucaah atu hi ani zeikatila Yo PDF hi drone zong ani te an tuah. Drone zong ani an te tuah Kawl ralkap nih balu tu le ve lo in tlai kho lo in tlak kho lo bak in an tuah. An thiam taktak. Cun drone bak zong in ralkap an ra doh cang hna. I Hakha kan hnu zar kan hnu le velo Chin National Day ah khan CDF nih drone an thlai vawlei kan tlakter i bomb a phormi an ti ko kho. Thantlang ah zong drone an thlah an tlakter ralkap nih. Mah ka cu mah ka in cawk i kuahmi si rua. Cucaah atu in Yaw nih an tuahmi cu a tlak kho ti lo. Ralhrang nih an thlak kho ti lo. Cucaah atu zong hi annih zong hi an i te hriamnam an i tuah. Drone zong an i te in i ser. Cun hriamnam ngan zong an i te in i ser. Atu zong hi tinga man a tlawm bik tinga hi a di ding a si caah atu hi mah cu serhram kan i thawk lio a si ti kha an chim i si ti kha kam in chim ka duhmi si. Cun Popeng kahdohnak ah ralhrang panga an thi rih. I thla ni 23 ah Makoi ramṭhen Popeng ah hin zei ka ti lai Ziphia Ziphia ti si Ziphia palek zung palek zung ah zei kan ti lai Zisu PDF nih an va doh hna i ralkap panga an thi dih kha Zisu PDF nih thawngthanhnak an tuah. Mah hi zanlei a si i zanlei ah hin minute minute 45 hrawng an i kap. Mah hi zei kan ti lai minute 45 hrawng an i kap i mah ka ahcun palek ralbawi pakhat tel in minung panga an thi ti kha Jisu PDF nih khan thawngthanhnak an tuah. Annih Jisu PDF lei tu cu a thimi le hliamhma a tuarmi pakhat hmanh um loin hnu an ton khawh ti kha thawng kan theih mi si. Cun Naypyidaw ah thawngthanhnak an tuah i mipi vengtu phuai nih PDF pawl nih Kawl ralkap le a ṭangmi Pyosawṭi siseh, palek siseh, a dangdang vialte atu zarkhat chungah hin mipi le i mer dingah kan i sawm hna. Nan i mer lo a si ahcun nan chungkhar, nan sahlawh nan rualchan nih harnak tampi an tong lai, an in lai, an tuar lai ti kha thawng an thanh. Cun an thanh chihmi zeidah cang ti Kawl ralkap nih a ngeimi maiṭat le zu, maiṭat singkat zu ti bantuk, kuak ti bantuk nih khan ti khan zei kan ti lai, dawr a ngeimi siseh, eiding dawr siseh, restaurant rawl dawr siseh, kunya dawr ti bantuk ah khan ahohmanh in nan zuar lai lo. Nan zuar a si ahcun dantatnak fakpi in kan i tuah hna lai ti kha Naypyidaw hrambumh i a ummi PDF pawl nih thawngthanhnak mipi sinah an nei ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun atu hi palek lawng tein Kawlralkap nih onnak a lak hnu in palek lawng tein CDM a tuahmi hi minung thonghra an si cang i ralkap he cun thonghleynga hrawng an si lai ti kha zumh a si. Cucaah atu hi ralkap hi an sungh thluahmah cang, an sung thluahmah cang u le nau hna thla fapi cang u sih. A rauh hlan ah kan tei lai, kan tei hrim lai ti kha hika in chim ka duhmi si. Cun a donghnak lei ah chapchih ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun atu hi Kawlram cu ticun a buai thluahmah i nizan i zei kan ti lai Kawlralkap nih a voi 70 le a voi nganak ṭamaṭaw neh timi an tuahmi ah khan lam a cawngmi i a lammi i puai a zuammi siangngakchia minung an zapi te tu COVID an i chawnh dih ti si. Keimah cu va thi be hna seh ti ka ti i atu atu hi sii-inn ah mah vialte cu an thlopbul ko hna ti kha thawng kan theih chommi si. Cucaah atu ralkap kan dohnak ah hin NUG zong hi atu hi GoFundMe a tuahmi siseh thi a zuarmi kha Singapore acozah nih bank Singapore ah ummi bank nih a khan phaisa nih chiami si i bank ah phaisa an lak khawh lo. Asinain atu tu cu ṭha tein phaisa lak khawhnak nawl an pek cang hna i phaisa zong an lak khawh cang ti kha hika in chim ka duhmi si. Lunglawmh awk taktak a si. Phaisa NUG nih an van lak khawh ahcun PDF lei zong a dangdang hriamtlai phu lei zong bawmhnak pek hna lai. COVID-19 lei zong siseh a dangdang zong ah NUG nih biatak tein hma a lak khawh cang lai ti kha hika hmun in thawng kan theihmi si. Cucaah thlacam usih law CDF CNA caah ṭang chin ko usih ti kha hika in chimchap ka duhmi si. Mah vial cu kan thawngpang siseh law lengcung tlang i a dirkam i a zomi vialte zumtu u le nau nan dihlak cung Bawipa in thluachuah pe hna seh. Thaizan tu a sau deuh in update ṭhan khawh kaa zuam lai ti kha hika in chim ka duhmi si. Ka zomi nan dihlak in chunṭha mangṭha ṭha bai ko ne u.